pai min le vang nei le lam, ci le sa tung tham hoihnate hang hi lo. Ni gel in nai lungtang pan phulkhia siankawp ki-itna hi. Kiam ngei lo kipten itna hi hen. Tul ngei lo a khum semsem itna hi hen. Sianma lungdamna, tut le suate lungdamna hi hen. Sian in lum bangin hong sung e, lungtup tui bang tung sian min tawh pumkha suak. Sihna lo ngal kuamah in khen kei hen. Zingsang tho in ka khanlawh sia. Zingsang tho in ka khanlawh sia. Lametna Lametna thang nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak. Zingsang tungin nong lungdamsak. Singpai nong omsak hi. Sun tawntung zong nong kep manin. Sun tawntung zong nong kep manin. Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ko ban gen masa ning na, ko pen 24 kum in a, i dawt a. Tai thei mai na. Pawlpite pen 24 kum in a pawlpi a tung ki a pi na pawlpi no ma pa ki ki mai na pawlpi song ki mu ki na. Tua bangin kong ta to ci mai ni. Nek le dawn zon nai lo ma lung ta to ina kamsatna tampi tawh a ki om ahih manin a. Pawlpite na zong lam takin sang ina pawlpi sung a nuam ina. Lam takin na nakpi takin a. Ka lungdam ina. Tua Bible tua zah ciang ci khot ni na. 2024 kum ina pawlpi sung a hong lut hi na. Tua pana kipan pawlpite nomau pawlpi sung mah nuam takin hong kem ina nong ompih man uh nakpi tak ka lungdam hi ci a masa nong gen nuam ing. Tua ina tuni na zong pawlpite kong sapna lai sungah ka tanu pen hiah Kimnu pen pasal nei ding ina paupi tong kingaih takte amau tenna ding hong lem tak ciangin ngai nong ina. Siate sam ding cih na sung na kan takte ei zong mo khakna va pai kawikawi ina. Va pai kawikawi takte mi mo man kigen in pek mo man kigenna teng kihih khit takte zong man nai lo a siate pawl tung ina a siate om ding zong om lo in siate kilungzingsak kei ina tua bang a om takte siate pen bang cih peuh mah ding a siate ana huai mah ci deng cih ka lungsim mah ngaihsun ina. Ai dong ka kan kan takte siate zingsang dong kisam thei cih dan khat dong ka zak hiau takte ka lungdam mahmah ina. Bangmah zong ina siate pen zingsang in tuai le sam mai ni ina. Ei man kigen ei mo kikhak ngai gen khit hong ciang siate kipat nong lung cih pen pen het luai te ci ina. Zingsang ina hong kai khawm ina siate zingsang sam hi ung cih dong gen nuam ing. Tua tak ciang ina. Amah pen a pasal nei ding ahih manin ah nakpi takin siate thupha hong piaksak in tu nong etsak nading uh zong ngen nuam ding in ah. Ko pen bel hua bangci ding in ah. Ci banga man kigenna sungah nuam takin ah ka hun zong nuam takin zang thei a, bangmah buaina om het lo in thei ngetsak un la, tua khit tak ciangin ah thungetna kong helsak, kong nget nop in ah, kong pen ta thum nei in ah, ka taupa pen pasal hi in ah, a nuai ah numei nih hi in ah, ka taupa pen tu laitakin Aussie ah om in ah, a nuai ah pen amah hi in ah, tua pasal nei ding nu hi in ah, a nuai ah a nau tum pen numei khat mah hi in ah, amah pen a u in a sap theih khak leh cin Malaysia a u sap ding ngakin a va pai ahih manin ah, thungetna zong tuang phawksak un la, a u kiang a va tun theih nading hi in ah, ciang a u zong nungkumin amah Sia Kham Khual pawlpi a om ahih ciang a, Sia Kham Khual in ah amau pawlpi in ah a khangno ah a makaipi a president pi dia na na koih in ah, amah lah tua bang a hih ngei het lo ka taih teh, tua nu le pa aw thungetna hong phawk un, kei pen hih bang tua bang a sem ngei het lo ka taih teh, kei president pi tak a hong koih ahih manin ah thungetna hong phawk un ci in ah hong gen gen in ah, amah zong kingak gen lo teng tawh tua dan a om in ah, tua zong thungetna hong helsak un la, lungsim uh ngaihsut mahmah, amah zong ko nu le pa bel tate pattah a siam khol lo ka hih manun ah, amah zong neng tunga kipan bel a gamtat sia hi lo in ah, nang Pasian sungah kitel taktakna a nei cih lian hi lo in ah, a hong Zangkong ah Kawl i hong man takteh Zangkong ah Japan pai ding ci in ah, Japan pau va sin in ah, tua sung in ah Sia Sangpi pawlpi panin pianthakna na na ngah thak in ah, tua panin ah amah zong piangthak in ah, tua khit takteh Japan hong lem vat loh takteh bangmah Aussie pai theih nang lampi om ei cin, Aussie pai theih nang lampi om teh cin Zangkong panin Aussie a va pai ding bel suak ahih manin ah thungetna hong helsak un la, a nau zong thungetna hong helsak un la ka cih bang in ah, a u kiangah pai ding a, a u in a sapna lai a tensa hi in ah, hang kiat, kumpi lam pan kiat cih bang om thei nai lo ahih man tua mahmah zong manlang thei thei a pai theih nading in ah thungetna hong helsak un la, Kimnute nupa mahmah zong amau nupa ci mai leng a kilet thanna om nai lo hangin ah, amau mahmah zong hoih takin ah kiteng tul a, nupa nuam Pasian thu sungah lungdam pah suah tawntung theih nading un ah, thungetna hong helsak ding un lungking in ah, tuni in ah kong gen nop lai ah, ko pen tuni vai ah pen bangmah zong ngaihsun in ah, siate pen an ne lo ding in ah, luan kei ding in, vok khong bawng khong go in ah, siate an ne lo ding cih pen ka lung nuam vet lo. Zingsang tungah sam ding cih pen ka lung nuam ka hang lah, i hun teng tawh ka tua bek ciang a lem thei lo, tua ahih manin ah, no zong nitak khawng ciang zong pai un la, no nitak thei ngai ngai bo bang pai zong in ah, kizam in ah, ka lungsim sungah ka ngaihsut sut pen ka lung nuam thei het lo ahih manin ah, tua teng zong hong gen sawn nuam ing in ah. Gen tua dang gen phot ni lo. Tu dong kihih zo nai lo upna mah tawh tu kum sung ngeingei a inn ka laih zawh nang uh maw, tua mahmah hong bulphuhpih un la, thungetna tawh panpih le uh cin cih tua lunggulh ing ei. Lungdam cih takin lungdam ung ei. Inn hih bang liakliak a hiam a, hih bang a si a teng bang, kong sik a, leitang sik a, nong peuh pen ka lungdam cih takin dam in a, a cihtak loh hangin a. Ciang thungetna nung i lo sak deuh ka deih pen in ah, kei bel den bawng ka khitui hong luan hang bel Pasian hehpihna tawh i lawta in khuak kak hang a thuak zo mahmah kituat hi ngei kei bel maw. Pasian in teng a inn hong pia veve hi teh cin kei bel a thuak zo mahmah kituat hi ngei lah. Ka lawmnu pen bel Pilawta vai a kigen nak le pen den a khitui a luang den hi na. Tua hi cianga tua vai a thungetna gelsak leu cin amah zong a thuak zawh nadingin ah Pilawta cih limlim a kigen nak le a khitui luangsa om den ahi cia. Tua vai kong ah thungetna khauh takin ah ci mai ni na hong gelsak leu cin cin hong thum nuam lai ing ei. 29. Leitung zi nei kei nia. Nei nai lo. Leitung lo pen maw. Delhi ah lem kim maw. Tua Malaysia pen lum cing maw. Cing lek. Cing lek, cing lek hi na. Tuate siate pen pastor kum 15 ding hi a, Sia Khaipi pen Tuilang ah maw, Tuilang ah pai in tuate Sia Khen pen section meeting om mate, section meeting om in tuate Sia Man Luan pen maw sang let khan, tun mu cua sang let khan ahi ciang maw, tua ciangin ah, Sia Kap Tuang pen dam lo in si khan pai ahi ciang, amau teng kil thei lo hi ci zong mate tuang pulak zong hi le. Late 125 le thumna ka hong simsuk suk nuam hi. Nangma inn sungah na zin a gah a mahmah lengpui tawh kibang ding a, na sabuai kimah na tate olive no dawng hilhhilh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha pia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak tawntung Jerusalem nopna mu ta in. Zi le pasal, Efesa Lai Siangtho lianna neu 20. Zite aw, Topa upna na man mah bangin na pasalte upna na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khrist in ama pumpi honpa ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho tuni a Topa thupha piaksak ta hen aw. Amen. Kimat dingin thu ngen khawm ni na. Pa Pau le U Man Topa'n thupha hong pia in, mah tawh Lai Siangtho sung thupha i cih pen, nangma zi, na zi na gah mahmah lengpui tawh kibang ding a, na tate pen olive no dawng hilhhilh tawh kibang ding a, na sabuai kimah ci-in Topa in Pa Pau, U Man thupha hong pia in. Leitungah i haksatnate tampi tak om phial mah ta leh, tuni-in mo kha thei dingin Topa in hun pha piak pen man kha mah in mah tawh i khuaitui bangbang piang phial zong tuate nusia in, Paul in ka dung lam a omnate ngaihsut in ka nei nawn kei, ka mai lamah kidemna tung dong ah ka tai a cih mah bangin i Tapidawte nuntakna pen tu laitak hi phadiak hi a cih pen mah tawh mun khempeuh dahna i ut mahmah, America leitang nangawn ah i mahmah mah tawh tua hi na. Zan deuh in Khaipi in bang hiam tak tua kei Israel a pai ding hi na, tu nunga ka mo, ka nu mo khak mah tua pen tu nunga i sum i ngah kik dia ka cih leh pang khak kik thei ta hi ci, bang hun a kipai thei ding ci ka gaih pau ka dot leh gen thei uh nawn kei, pan zong thei lo, tan zong thei lo cih dan a kikapkap lai hi cin. An langte khat in aw, tua ka kithuah ding khat uh pen khat ding kiho kha hi na. Aman zum pana, bangci ding a vai bang pana ka kiho lai. Kei Dubai khawng ah i om hi na, tua ka i sem hi. Mun khempeuh gal om in Kawlgam bek hi zenzen kei in kum cia a tawh tua hi. A tawpna Lai Siangtho sawm mahmah a, i mailam i ngaihsut kei, i nunglam pen i lungzin lo lo mah tawh tua hi na. Paul in a, ken a na, ka dunga om nate ngaihsun kei a, siangtho tunglam pan sapna tawh kipawl kidemna hun dong hanciam ka tai a cih mah bangin a, mangngilh bel mangngilh thei kei ni, tuate i kizawhsak loh ding, tua bel a thupi penpen ci-in a, Mante nupa mah tawh tua kammal Lai Siangtho tawh pha la khawm ni cih gen nuam hi. A nihna Topa'n tanu nih le tapa khat hong pia in a, tapa pen tun Aussie a om in a, a lungdam huai mah, dam nuam a om ciang Kham Khual Mai na gen sia Kham Khual Mai. Australia pen 3% za sawt deuh kei sia hi, tun 40 ah kiang hi ci. Ina Pasian om nawn kei a ci mah tawh a mikangte in Pasian a nungngat tampi om khin hi ci. Tua a om Sia Kham Khual i gen kawmkal ah i tapa pen, i tapa min pen bang ai ta ding pen Tungpi bang pen mah tawh khangno ah president a om cih mawk pen Pasian thupha, zu mun sa mun hi lo in mah tawh Pasian theihna mun, tapidaw kiamna mun a om pen thupha ngah innkuan hiam cih pen a pau pen thupha mah tawh i thupha i simsiam ding, tua a hoih lam mah i et toh ding tua thupi mah tawh tua hi in ah Lai Siangtho sungah, Jeremiah Lai Siangtho sungah zong, na tapate a ding un ah zi la un, na tanute mo kha un, inn lam un, huan bawl un, nungta un, tua khit teh bang ci lai ta, kiamsuk kei un la, pung un la, zai un ci mawk hi mah tawh. Ina tuni pen i lungdam ni le i lungzuan ni kithuah dah ni kei zaw mah tawh, i lungzuan ni kithuah ai ve. Kei bang tu nunga ka tanu mo va kha in Malaysia. Zong net that kei sam ve a, i lungsim hong tuam dang lo pek mai na. I pawlpi mi teng, i WM makai teng, i khangno teng zong om zihziah mawk ahih ciang a, Sia En Pin ding ciangin ah, nang zong thu khat hong gen ding hi teh, lungdam tung a ci. Kicing lel lo mawk, pasal lam ten gen e ci. Nangmah khat mahmah zong ngai ni na, a ni na, thu gen tuak ding e ci. Hun sau lo ding maw ci. Khi ding mah hun a kipia hi hong ci na. I thugen ding pen a ki-ut lo in i khasiat suak lo kham kei hi, mah tawh hi pen pen ci na, i lungsim om in ah, na khansa ding bel kei khol le ning, mah tawh in ah, i tanute om nawn lo, inn i tun ciang bang a pen, ka mawtaw hong kimatsak, ka tanu om nawn lo, ka gei uah sanggam gamlaite tanu teng, hon khat a om hi in ken, America, sorry, Singapore thu cin tua ken naupang tampi om in tek a ci leh, papa ka dot leh, ciah ta ma nute an la ci maw. Tuate ka gei uah nauno i tute, tua teng om lai in tek a ci leh, amau pate a thai om in pai khin cin, amau unau bek na om mawk a hawm cih taka hawm tua ni pen, i lungsim pen nuam lo lo mahmah, a lupna khawng i muh teh a si lo sam na pin mah tawh, khitui peuh tawh na pin mah tawh, mawtaw om nawn lo, naupang teng om nawn lo. Ina, i hawm mahmah ai ve. Tua ahih ciang a ka gen nopna, mo khawng i khak teh kilungdam mahmah na pin na lunglen dan ding uh tel khol i vei mah tawh, tu na khatna i mawk ina. Ai hang, siatna lamah lungleng hi lo, hoihna lamah lungleng mah tawh, tua hi khat vivi bang i tanute khawng i phawk teh tui peuh luang in na ina. Nupite kampau khat phawk kha ve maw. Ka nawi ga vei. Na vin nawi duh in teh cih mah banga i phawk ai khitui a luan pan teh a gilkial ai tam, dam lo ai tam cih i lungsim om to kei. Phone sen leng la ko man lo ngei ci amau a, a pu tu nung deuh a si ai ciang a, hong kisiat vatvat lai na, pa ni dang te keu ni hong ci ta ka lungnuam kim vat, hong phawk nawn lo nai lungnuam tak hi ci. Hong phawk nawn lo nai lungnuam tak hi ngei ci amau mawk a mahmah lai mawk oi maw. Pate mualpi kipawlna ci khat om ina, tu nung a, tu nung kal sunga a pu i ve maw, a pa pa si ai ciang a, pa gal ci ai hong phawk nawn lo. Tua a man hong hopih nai kei uh pa ko bal lah lai uh en ci ziam, ka man teng hopih ding ci te, ei ngaih bang kol kei ve lawm ten nuam na sa le ve ci. Tua in hong heh nem hi ve ko tawh. Ina inn sungah hong hawm ti ai ve ka nute khawng ko i khan ciang tua ina Topa thupha pe ding a. Dena i gen mah bangin thupha ngah hi a. Mah tawh tanute mo kha thei ding ci. Tapate a ding zin thei ding ci mawk pen thupha cia Lai Siangtho sungah na gen ngiat ina. Tua ahih manin ah, mah tawh Lai Siangtho sungah Jerusalem nopna a mu dingin Topa in hong siam hen. A nuai a sim sung leng na tu na tate a mu dingin Topa in hong siam hen. Hi toto ai ve. Tua hi na, papaute bangin ah, bang thawng ding nam zen, bang zahna khen ka ngah ta maw, na hong nei ding mah tawh. A min bang na gelgel ding dai ve maw. Kei bang ka tapa sal ding a, a min gelgel in gelsa kun iPad sungah koih zawzen kei ve maw. A hiang tapa ang thuat nai lo ci bang mai ni ding a. Ina, lam khat panin ah nopna le dahna ci ding ina. Dahna zong i khitui luang mah, i lungdam lo le zong i khitui luang mah, mah tawh tua hi na, kim bang pen kum 29 mah tawh. Sui Kiak i kim lian ai ve. Tua ina, hong om om leu cin zong kingai mahmah, lam khat pan ngaihsunsun leng kuamah hong helsak khol kei le zong mah tawh bang cih ding mah. Tua cih lam lo mawng e. Tua khawng tawh kihehnem ding e, ei zong na mai mah kipaipai khin ta mah tawh tua hi na. Lungdam hang ei, lungdam piu hei, tua ahih manin ah, nambat khatna Pasian in thupha hong pia ahih manin ah i lungdam ni hi ci-in ah, khawng ni tua khit ciang kimin tena i sim Lai Siangtho amah bangin ah i tavuan pen bangmah hi lo, pawlpi kongkhakna uh ci zawzen ding hiam, pawlpi khakna hi khin Lai Siangtho in ah zite aw, Topa upna na man mah bangun na pasalte upna na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang hi. Tua ciang tua hi mah tawh, tua in ah i min mailam ah bang kisam hiam cih leh tun ei nu le pa tawh an nuamsa inn sungah i duh hun a an ne mah tawh, tua i pasal i neih ciang bang hiam khat mi duauduau ding mah tawh, ni a kilaih hi ziau. Pi dawta pan a i om dan, i ankuang, i ankeu koih dan a kilaih mah bang a mun dang kilaih ding tua pen hong vaikhak nuam mahmah mah tawh, tua a nung lam a tawh i tehteh khak le tua pen tua pan a an tawh i nek nop lote i lawmpate zong lungduam lo mah tawh, i lungto a len ciang, tua i ciang a i om dan pen hong kibang nawn lo ding ahih man ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh thu tampite sungah i thu khat pen na pasalte upna na mang photphot le un. Bangci man ding, Khrist in pawlpi upna man mah bangin ah na pasal upna na mang un. Tuni pen pasal a ding gen ding, mo khate a ding gen lian ding mah tawh, ei innsung pan a, innsung nuam i suah ding i pasal thu i man tua hi ziau mah tawh, tua i peuh leh Topa thupha hong pia ding ci-in ah tua i ma ding a, i lungzuan hun ciang, i khuangaih hun ciang, nu ngai lo, pa ngai lo, kuamah kiom zenzen kei mah tawh, tua hi-in ah tua sung tengah i it mahmah i lawmpa tawh i omkhop laitak nangawnin i mitkha pen tampi tak om ding ahi zong i theih ding a pen Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh na pasal upna na mang un. Tua i peuhpeuh leh i sil lawmte pau na i sil a koih ding, i hokum hong nuam ding pen i pasal upna mang ding tua pen kei bang ka tanu vaikhak cih tak a ka vaikhak. Inn ah na duh hunin an ne teh, na duh hunin vak teh, tun na teekte in mithak nek kul hi. Ahi hang ka telkhial kei leh na teeknu na teekpa pen Sia Kap Nawn nak tel mahmah in ah tua khit ciang mi hoihte hi hong ci uh ci. Mi hoih lo ka lungsam kei mah, lungsim hoihte hi hong ci uh, tua ahih man na pasal upna na mang in kei bang deihsak lua kisa khat vei bang vaikhak ka hiam cih leh ka tanu pen bang ci a si thu kipan nuam hi ta hi. Zatui a ne hi, a nong duh pahpah ding hi, a uisa ding lo hi ci a, pulpit tua gen zawzen ding pen hi lo sa hi. Ina tua pen limtaka vaikhak in deihsak i ciang mah tawh tua mah banga, nu le pa ten zong i tanu pen limtaka thu i buak ding tua thupi sa mah kei hi tuih cungah maw. Na gilkial hun om ding, inn lama na duh hun a niangtui na nek hun, ahih kei leh pau niangtui na ni pai o ci a nong thon ziauziau bang nawn khol lo ding hi. Tua hi teh na u na sem ding, tua bang tua bang hi na, tua bang hi nuntakna ci na. Thu vaikhak phit phet kai teh ka lungkim lua, ahih mah tawh a tuah khak ding teh khempeuh vaikhak tung tua hi teh, inntek tua hi na lun tua zong ni khat, ni khat kei nai khat sung khawng ho ngim liak in a mah tawh kio khawm in a tua hi teh, tua bang tua bang hi ka tanu tawh dan teh khempeuh gen. No pen tu laitakin a Facebook pan a kimu hi kimawk lo ciang cin limtaka kigen in tua ka pai masak lai bang siapa tawh 2024 ah ka gengen thei mah banga kua na hiam ka cih leh kei Suipi lawmpa hi ci kilat vat ka Suipi pasal nei nai kei maw ci maw. Ka le siapa sam in tua hi teh limtaka thu i vaikhak pen i lungnuam mah tawh tua hi i sung i tawk nu le pa in zong hun khat la ding in a counseling neihpih ding i cih mah bangin a marriage counseling cih bek zong na i khin khol kei, bangte lai sung le ua kituak ko inn sung nuntakna mah tawh inn sung a nek nop hun tua khit teh ua lai i lawmpate kia kua kua i ci phial zong kinai le hlang i ciang a buai penpen pen Zomite lak a kua hiam ci kei tuih cung ciang ni nungzui hi a buai. Amah ni tai kong a teng zahtak lo hi na zahtak lo hi maw. Ni nungzui bek baih kei le kilawm sai a vekpi bek i khol pen cin maw. Ka tuah sunsun pen ni nungzuite pen amau kinai khin kiteng ta kei le tua pana bang lo kei om kei bang mai ni. Ina i thuk kibang nawn lo, i lupna kibang nawn lo, tua khit ciang i an nek kibang nawn lo. Tua munah mah tawh tua munah pen nu le pa in zong i vaikhak theih ding banah ken zong tua bel hong vaikhak phapha nuam hi mah tawh i na i nek dan. Gen zanzan le khat vei innkuan khat pawlpi in ka let that sitset uh pen hong kikhen ci pak mai thei hi deih lo pen. Tun sawt tai kum 20 bang pha tante tua a numeinu ka dot zen leh a teeknu'n bang gen hiam cih leh numei buanga zasan i ci meh lun a khut puak tui cih zen va tua mahmah pan a ka kipan uh ci maw. Zasan nekna pan na zasan nek a ci dan ai maw, tua sung pan a neu lo pan a kipan ai. Tua te mipil thu khat gen leu John Austin in bang ci se hiam cih kei ka tate ka vaikhak singtum a gol mahmah e hak mahmah ding pen khet phim neu khat mah tawh a zum ziazia khet phim tawh dik takin khen leh a khet phit pen neu mahmah a hiang khen suk leng singtum golpi pen kitam kham thei hi ci. John Austin i thugenna piahtana i cih pen a neu lo pan kipan hi. Dena i gen zasan meh pan nang kipan tu a tawpna nupa kikhen mawk uh hi. Maw, tua hi na i mai lamah i tuah khak ding, i pal khak ding, i ki-itna kawmkal ah i ziat i vei i nung i mai ah maw tawh i phut ding na tampi tak om ahi ve. Tua teng thei khol san pai le, aw ka nu hong vaikhak, aw ka pa hong vaikhak, aw Lai Siangtho na ci mah ve, siapa na gen mah ve le, na khempeuh na pasalte ukna mang in ci photphot ahih teh cin pai leng na khempeuh nuam ding hi cih tua teng hong hanthawn nuam ing in ah, mopawi zong Topa'n nuam hong zawhpih hen la, tua khit ciangin ah cikciangte na kiletthat ding pen zing ciang kiletthatna zong Topa'n hong ompih ngiat hen la maw tawh, tanu tapa tawi in nupa nuam nupa hoihte na suah nading un pawlpi in deihsakna tawh thu ngetsak nung in la, Pasian in a vantung daituite sik nading innkuan nuam maw tawh, teeknu teekpa ding in ah mo hoih, tua khit ciangin ah i mote lam panin ah i sungnu i sungpa dingin ah ma hoih a muanhuai i suah theih nadingin Topa'n tuni a i thungetnate hong sang hen la, a vantung daituite sit lam thupha piaksak ta hen. Amen. La khat sa khawm. Ya. Mi vekin ding tuni a. Nangman makaih inla, a u zong Topa, nangno president ahi mah bangin mite ading thupha hong pia ta hen. A sepna kawmkal ah lohcingin lo pai ta hen. Amau nupa mah ading Jesu min tawh. Topa, na kammal sungah pasal in zi it ding, Khazih in pawlpi it in, a pumpi a piak dongin a it bangin, paupi in a piak ding a it ding tuni a tavuan piakna a thakin a hong phawksak ta. Amen. Kim nung in a Topa a pasal tawh na khempeuh mang ta hen. Na cih mah bangin a Topa thuman dingin Kim nung thupha ka pia hi. Amen. Nupa kikal ah thudang om lo thei ta hen. Amen. Nu le pa zahtak in a khangto nupate kikal ah hen. Amen. Sum nu, sum pa a lam nupate kikal ah hen. Amen. Inn le lo suang in a Topa sum le pu, nu le pate pawlpi mite, thu um mite a ding etteh nupate hong suaksak ta in. Amen. Suan le khak nei in, tate nei in, tute a tawi ding thupha a pia uh hi. Amen. Nangmah khut sungah Amen. Hong pulak mah bangin hiah innpi khat mahmah khat a sawt loin lamkhiasak ding na hih ka nuam uh hi. Amen. Nangma khut sungah ngap uh. Amen. Zawhna in ah nangma sungah a hihna a thatna hong phawksak ta in. Amen. Tuipi Australia ah khangno makai a omna ah a lamdang in ah makaih siam ta ken. Khangno tampi tak in ah itna ngah ta hen la, a makaihna sungah khangno tampi tak Jesu sungah a tun na tapa hi ta hen. Amen. Cing Lek zong thupha ka pia uh. Amen. Malaysia a usap ding a ngak a lamdang in ah thupha hong piaksak ta. Amen. Lampi kihong in Melbourne a upa i sapna tawh Melbourne a tun dong hong khaksak ta. Amen. Topa, hih unaute thupha pia in, a nu a pa uh zong thupha pia in, inn thak nei in, hih inn sungah na min hong phat, nangma nasemte a vak, nangma gam a ding a piakhia nupate innkuante hong suaksak ta in. Amen. Tham lo in ah tuni hiah Paupi le Upa Kim Nung zing ciang in ah pawlpi ah kilet thak ding ahih mah bang a lamdang in ah mite etteh nupate hi ta. Amen. Jesu thupha pia in, thute khempeuh Jesu kha bek min sungah kong ngen uh hi. Amen.